amona Yesu ni wa mangana maya ase agiandave be aroro botambe konda be amona Yesu ni nginyore botambe wanchani wayeno buya wangonyire kegima omonene omocheni ore igoro mono ya mono kera asense iga watoira bumoyo nande tuomeranire wakera ng'ambi ya mono ase obuya bwao omorembo esawa itomuya ya mono ekiatochi korigereria eresi tata omocheni twariganiri omotegereri naintwe amotwensi onyare kogaa goetera ase omoika omocheni taba amang'ana aito korende abe aye obong'aini korwa igoro Yesu kaba amo naintwe mpaka omoerio Nyasaye onyare gotosiseni kera oyomo oito goetera ase oboyo bwa Yesu Kristo ere omorire. Amen. Mbasesenirie abakwegena echume y'abantu abategererie etokari korigereria mbasesenirie abakwegena ego nkorigereria tokari igoro y'okwegena ase echume eye amoroke gotoaikire na amoroke gwa agatano kabere abo togochi gosangana barabu mwalimu chakanga otweresa Rose Mong'are nona abakwanirie mambi nyingi mbia mono Ncheni okari nabakwaniri mbuya mole mwensi amina mbia mono nchenda maris mbia mono nande mwariganiwe ase ogosanga ase lesson y'echume eye mbasesenirie abakwegena abancho abategereri ekebungo gochigotora ase echume eye gekorwa egetabu kia Yohana 20 ekebungo 29 gegoteba iga Yesu akabatebia iga kwegena ekiagera kwandora mbasesenirie abatarochi kobegena. Amen. Yesu akamotebia bono abancho abategereri igoro y'okwegena tiangotorore nang'aki kegocha Yohana agotumia okwegena oko ase okorari obuya bwa Kristo gosokorokia abari bakorwa bakoreta oborori igoro ya Kristo gwetera okwegena kwabo igo onsi omoriki agoteba ase enchiri ya Yohana nigo akoumerana n'abanto ao abantu b'echingencho abo kwegena amo n'abantu bomumanyi ao bonsi abo nigo barenge komobera Yesu kerori ng'anere ng'o tokorora muna twarorire gocha nkorora tore Yohana omobatisi ogokwana amang'ana aya nayo ayo omoeri aria akoroki nang'aki baikeranire n'okwegena Yohana omobatisi oteba iga rora emanwa y'eng'ondi ya Nyasaye nabono oikire ase otebi na kweri kene nang'aki one emanwa y'eng'ondi ya Nyasaye nkorora tore Andrea gose momurori omo abo Simon Peter ogoteba twanyorire Masihi nabono abu ase omoerio okwegena baikire ase ekerengo bakwegena na kweri onere Masihi gwetera ayi barorire gose gwetera ayi Kristo monyene anyarire okaki anyare gokwana tonakorora Nathanieli monyorete nere agatana omworokia aye no omwana o Nyasaye naye omoruoti w'Abaisiraeli oyu Yohana nere ogoteba ebungo mbirikire abu bigotoroki ng'ai twasomete korwa kiagera aya onsi togokwana gose omoeri oyo bwa ering'ana y'okwegena gose ase baikeire komanya muno oyo nere Kristo nare akorerete ase ebibungo bia oborori bwabo ine oyo tari ere Kristo nkokerera tore oyo ndogotena tweigwereire intwe abanyene naende twamanyire ekene ng'a oyo n'omotoria bwensi naende oyo ndogoteba Simon Peter omonene togenda ase ng'o yani Simon Peter okobori ekero Yesu ataete nang'aki bonsi batigire naino mobangete gontiga lakini Peter okomotena omonene togenda ase ng'o yani gokorokina ande tege toranyore chinguru naye chinguru chiaito oyo ndogotena naye aye nore n'amang'ana y'obogima bwa kare na kare oyo nere ogoteba omonene inche negenire ng'a aye naye Kristo omwana o Nyasaye oria ogocha ase ense monyore buno oyu Martha musibati omwabo Lazaro ogoteba omonene inche negenire ng'a aye naye Kristo omwana o Nyasaye oria ogocha ase ense igo bono inche nigo narenge omouko mwenyoire omouko buna atebete keratabogeti inche nigo narenge omouko korende bono nkorora nde
naende oyonde ora rora omoruoti oino yani baka mbegenete nang'aki oyo nere omoruoti oino naende ring'ana riacha nang'aki inche tindochi okomocha asare oyu ning'o Pilato na inche tindochi okomocha asare Pilato ororire omoiko omoraire kegera Kristo atana ondo ogoikera ase ekerenge eke gwatebire buna ayo no mwana Nyasaye ekinkerueti asaye ekeruete ase ng'o ase Nyasaye omonyene ayo omonyene tonyara korora ing'oyo Kristo unless Yesu Nyasaye oito onyarire gokorokia omonene na Nyasaye one oyo Thomas ekera achagete Thomas achagete korigereria nang'aki ne okwene nekene nabere obokire ekera achi komokuna komotabataba ganyorete na nere Nyasaye naende agotaboki nang'aki omonene naye Nyasaye one so abantu aba mbarabi na nase ki babete kerori muna bakorete iga igoro ya Yesu twabarore bonsi mbantoki naende twarore ne omoriki achageti gotoinyoria ase twarure naende nase togochi igoro ya abantu koba birori igoro ya Kristo Mwalimu Rose egento narorire abantu aba bonse bakwanete amang'ana aya aba bonse babete kirori tindarora abarimu b'amachiko na abanene b'ebisasimero kiagera nabo basomete amachiko naye nabo bamaete ng'a babwate ring'ana babwenete kora abana ba Israeli lakini tindabarora ata than Nicodemus tindabarora iga abafarisayo aba tindabarora abapriesti aba tindabarora aba n'abantu ba kawaida bono buna iga aba bagotebanga ntwe abanyene tweroreire naende twaitabire ng'a aya nayo omotori oyo ning'o abamate n'abasamaria bari bankire naende bachaire bari batari gosasima Yerusalemu nabwo abo abantu batamanyete ng'a ning'o aiga toroche ng'a nche tindochi mocha asare Pilato yani abantu bategerete Kristo inturende kare tokorigereria chinga kieti intwe abanyene ntomomaete Kristo oyo togosasima gose nabo tobwekaine tokora ekasi twateba ng'a nintu bari tobwate ring'ana we are the custodians of the gospel ng'a bono nintu tobwate ng'a bari baisiko bari mbamanyete kende mbamanyete egento gekoamba n'omoiko Nyasaye ing'a igo ng'a buna tutagete bari bachenji na intu nabaiga neirigo intwe abanyene tochenji tomanye Nyasaye bunari amen cheni kwari gotabukia wikire borongo chekire yatigaira amen koirana na komotegera Ibrahimu koirana na komotegera Ibrahimu bono na rero nkorigereria tukare rituke ria rero nkorora tukare amang'ana Ibrahim momaete na nero iso uwe okwegena once gose okwegena kwaye nkwarenga okweng'enche mpaka gokaba recorded nebisa kumbi momanya Ibrahim oyo muna nero orengo nero orenge ise okwegena gose okwegena kwaye nkwabwata omong'uso toranderie na intu tonyare konyora saminyo gete giokwegena gwaito gochi ase Nyasaye oyo muna nerengo Omwalimu cheni toerese ngo igoro koirana na komotegera Ibrahimu koirana komotegera Ibrahimu nki kiare kogera ari gukwanira iga Mwalimu muna gwatebire muna gwachakire oyo nero orenge ise bwebisaku bionsi igo torachi korigereria igoro ya mang'ana makeiga ase ibungo bikeigo bitworokina naki nki kiagerete oborori obo bwa Aburahamu bokaretwa ase enchiri ya Yohana ekero tokorigereria ase omochakano monsomera omochakano 18 15 goika 13 omochakano 18 verse 16 16 to 18 eria abantu abo bakaimoka korwago bakagenda bakaba barigereretie goche Sodom na Ibrahimu akagenda amana barabo akabakoba omanene agateba ine mubise Ibrahimu ring'ana ngocha gokora 18 ekarondo chenga ngochiare koba yegesa kwekenene yechinguru nebisa kubyonsi byense nabisese nigwe wetera asari naende soma Mataya yemo Mataya yemo
gotebanga oyo noro omoroberio bwororerie rwaye Yesu Kristo omwana o Daudi omwana o Ibrahimu. Bono kikiagera twataka komanya ng'aki nkio obororo oyo bware koreterwa ase enchiri ya Yohana igo bware koretwa ase eng'encho Abrahamu nere ore bwa ebisaku bionsi twaigure buna Nyasaye akwanire naki ninyare komobisa amaraika aria achete ase ase egesieri kiaye agagani gosiria egesaku keria ase eng'encho konya babeire abanyabibe mono lakini akarata akonyara gosiria na Abrahamu namobise naende namopromisire ng'a nere ogochi koba egesaku kia ense engima akarora ng'a takomobisa naende twatebirwe ng'aki oyo noro omoroberio bwa Matayo eyemo nyairo ore madam Matayo eyemo oyo noro omoroberio bwororerie rwaye Yesu Kristo omwana o Daudi omwana o Ibrahimu. Twatebirwe ng'a maiga noo omotori atogete korwa ase ororeri oroiga rwa Ibrahimu eke tokoenda gochinse tokonyora naki eng'ondi noene eng'ondi eri emingi chieri yatogete korwa ase ekere Abrahamu atebetwe ng'a agende achikorwera omwana oria oye ekeng'wanso orenge ere bweka moroche emiaka airete mpaka agacha konyora omwana oyo Isaac naende otebirwe aende amorwe ekeng'wanso iga arenge omogaka bwa okwegena akagenda achikomorwa ekeng'wanso ataraika ari ngotebwa rigereria orore eng'ondi eri eng'ondi eri nigo yare koranga Yesu oria ore gochigocha aiboru achigokonya abanyabibe korwa ase ense achigototori inche amo naye bono nkorora tore ng'a eng'ondi eria emingi chiyarwetwe ekeng'wanso ribaga ria Isaac nigo yatenenerete omwana o Nyasaye oyio orenge gochi kong'wansu ribaga riaito ekere mwanyabanto asirete amakweri ya yokobuna amachiko a Nyasaye naende gochinse nkonyora tore naki ekere akonya gokwana na abanto aba amang'ana muna omwarimu ateba abayahudi aba naboroki bamariko abarayi bebisasimero ngoika bare abono ngochaka bare Yesu nkobatebia are naki ekene nyuma ntare abo nona akorete ki yani Abrahamu atare abo nona arenge bono nkonyora tore ng'a abagaka bagachaka komobori naki abarayi n'abayahudi ngototebia are bono ng'a konyara atare aboro omwana oyo igoro atarachi nakore emiaka 50 naki ekonyarekana ng'aki noarenge nyuma Abrahamu atare igoro noroche bagachaka komopinga lakini rende iga atagete bamanye kene naki Abrahamu oyo are kobatebia nere omochakano nere obwokwegena nere osesenetiwe bwe ebisaku bionsi ogocha gotoria omotoria are korwaria acha gotoria abanyabibe. Amen. Mwalimu gwake bekire buya naende omoriki ngotena Ibrahimu nere orenge ise bwegesaku kia Abayahudi yani muna mwalimu akebekire ororeri rwa Ibrahimu ndorwereire ogoseseniwa ose norwereire a covenant mbabekere nabekete covenant ya Nyasaye muna gweterese ororeri rwaye ogoseseniwa koetera sare nduronyare oseseniwa igo bono muno mwalimu kwabekire Abrahamu karoba abantu abebisaku bakobori nang'aki nakibona guchaka gototebiga na Abrahamu yagwatura gochikonyo iburwe kara Abrahamu agwatura gaiga Yesu nabaire netina ng'aki konya Abrahamu ataraba na inche ndarenge ntoiroro mwalimu totebingo nkigwata bori korwa bwese okoiraneria koirana na komotegera Ibrahimu ring'ana eri nario kanarenge komenta omaete karako batenge konya Abrahamu atara iguru nona arenge omaete ngobatebia are ng'ere Nyasaye ngoita babatari goita kiagera tosoma Yohana eyemo ntoroche buna togotebi bung'a eritang'ani riare ring'ana eri rikabara Nyasaye ring'ana rikaba Nyasaye rikakora obotongi ng'a Yesu agatonga Abrahamu lakini bone karako batenga ninche Nyasaye nakorete bako obotongi mbataete goita bakiagera bamomanyete buna omwana bw'omobachi igo yatuinyoire amachari egesimari gia Yakobo ekero Yesu akoeresa igoro ekemoika barau bagotake physically amachari okobucha no gochokoroche nabo nabarwekero bagotebi igoro yakonya Abrahamu atara abana arengororo barau barengana tigoro yobogimo obokoiboru oborori bwa Mariamu na barumbokara Mariamu
muinyorete buya buya Mariamu ning'o mweyame kare tokomwatora iga tokoinyora omogano ori bwekera aretete amaguta agose amaguta aya akomwaka Yesu na ekera agocha na amaguta aya tiga ngo torasoma muno moriki agoteba amaguta aria yogotioka okuya niga arenge ayerigori rinene ekerengo gia isaine eng'eria y'omwaka omogima ase abakori emeremo babotambi nabo ekonyarekana ng'a Mariamu nigo arentete ekegweke buna ekiorokerio kiogoaka ng'a mbuya mono ase omotoria ase okwaberwa kwebibe anyorete moinyorete buna Mariamu no omonyabibe orenge lakini akaumerana na Kristo akanyara goonchoreria ekero aumerane na Kristo naende anyorere ogotoriwa na okwaberwa ebibe Mariamu nabegotebeka na omoriko agokebekana ang'e naberabe na amabuta aya are koaka Kristo number 1 no gosaba amabera lakini naende akambuya mono ng'aki Yesu naye kwabogetie oyo minto Lazaro goso akambuya mono ng'aki amoake Yesu amaguta atarachi gokwa naende riakana na ng'aki Maria igatagete kwa komoaka Yesu amabuta nomo omoroti gwense ogochigocha igo bono gatagete amabuta na wabwate oko emereng'ania wao nabo yare gocha koorokereria na ng'aki na amabera agosaba gose Kristo akonyara goaka muno omoruoti gwense igo bono nabo ekonyarekana ng'a Mariamu tatagete egekorwa keri kiaye kemenyekane nabari barenge ang'e aria korende Yohana niga agoteba ng'a enyomba egaichora rimisu ria maguta aria naki mwokora ng'oma etotang'anete kobori na ng'a maguta aya ng'agi okoira asara gose Judas ekerengereria eke kiaye ng'aki kiarege Judas ekera niga iranireti na ase ogotogonya omoriki agoteba natatebetie ase enchera eng'e igatogonyete bwango na agateba amaguta aria nkware konia togonyare gokonya abataka lakini Yesu akairaneria agateba ng'aki omwarimu motige no more na abataka amatuko onsi inche muri amo na inche igo bionsi ebina no borori toroche bwa Mariamu akomoimokereri Kristo buna abwenete koimokererigwa na koroki buna oyo no omonto special omoyego oyo tobwate omanyete na omoyego orengo bange tu na Simon the leper ekera atagete gwakera Yesu ombuya mono akiegera amokorete ki amobwenete Simeon oyo omwarimu gose na ekebungo gwataka gotosomera rosi narenge gosoma kebungo kende nkorifa narenge tu okay amang'ana nare aiga manene akona kweiroreria onsi ase enchiri ya Yohana muna Yesu nabamenyete amanyete ekikere ime y'abantu na amanyete kirina no Yuda oyo ogoteba iga na amorigereti makarengereria akamanya ebirengereri bia embiribi yo na aiga ase omoyego ore bwa Simon ase omogwekano Yesu nigo amanyete ekikere ime ya Yuda Yohana niga abegete amang'ana aya buya kegima ng'a Yuda niga arenge omoibi weanchete igo bono Yesu namanyete nang'e ekerengereria ekabwate igaigwete na ng'aki agaki ebibuta ebi endamwamu na binde mabuta atabwenerete Kristo oyo tamanya buna Maria gakorete egekorugete giogokumia Maria oyo orengo omonyabibe bwangire igakorete egekorugio giogokumia ngo ekegukeria kia maguta yogotioka okuya Mariamu arengete goaka omobere bw'omotoria nigo amoitororete ore moyo yani ga appreciate Kristo kare moyo ekero keri kiogotindekwa kwaye obwansu bwa maguta aria nigo bwarenge kunyara konywera ase embera ime bono nigo asasogetie enkoro yaye nokoene kerigwa gwokwegena kwa Mariamu amo n'obwanchani bwaye igo bono Mariamu nabete birori igoro ya Kristo na obwanchani aorogeti na masikani no gotuga mori no kumuitorera amaguta in fact akamokorerwa otieriare igo bono ero birori toroche korwase echume timati so mwalimu Rose ko bwateri ngana nayo comment njabone gento narorire abo na maguta yakare gwakwa Yesu amanya no maete gatebete ng'a iga ang'anda iga ambekange ocha so gotinde kukwane jagara naendo bomaene karaba chete ng'a ngochibare yani Yesu maeta aroja na maete ng'era ngukwale on a Friday preparation day esa bato gara iremi litokoria gatatu Sunday ngobokare erino bacha kumwakera maguta ege korwe kebuna kego korwa tari kego
koruki bahati Aha. negento kebangire na nyasaye Igo. ng'a bono naende nturigereri maria moyo naende no arase bari bamukire Sunday morning Ng'ani batete batuma. bachikomwaka amaguta Igo bono. bakanyora oboki Igo igo bono. ng'atari egento eki giakoretwe mapema Nyasaye abangete naende igigaikara abwo ase omwalimu egento ekiango ng'a giesa akaba osasogete ase enkoro ng'a nkonyora tore nonya nintu ng'a ekere kwamonyorire Yesu oyo osasogete nonya naye ekero obwate emechando eminge gocha nabe enkoro yaye gosasoka Amen. kwanyara komoikanga Amen mbuya mono oborori Pilato arwete atamanyeti na Pilato momomanyete morai na arwete oborori bwaye nere igoro ya Kristo lakini omoriki gakare gokae etopic buna ng'aki atamanyeti igo Pilato momomanyete naende nkorete rwakare Yesu na Yesu oyo nere omomochi otokire okompeiru na abamochi bonsi oyo nere togochikoruki oyo nere togochikorwa anyare kobambwa ngo bono ekero abakwani aba baroche na oretiru bonsi nkona gotwora bare na oyo nere tokobamba kero omonto agechiri na Kristo igo Pilato okomorigereria Kristo oyo nokora ira kando okora moboria amaswali bono eng'encho Yesu anyarete koiraneria amaswali Pilato amoboreti Pilato ogaroche obuya ime ya Kristo tarochi bibebe banto bakomoreta bakomong'acha ngo bono tiango tore muna omoriki oteba bono ensa eria konyora yaikire Yesu nigo abwateretwe ase omogondo o Getsemani akarentwa bosi bwa Anasi bosi bwa Kayaba oyo orenge omokuani omonene na arakabere bosi bwa Pilato igo naretire bosi bwa Pilato kabere Pilato omaete iga morigerereti akaoji naende akamoririsi naende gotamorete naende okora amoboria amaswali gose nanyore imocho rinde bona achikorigiria imocho achikorigirira nene obwororo bori Kristo akoiraneri abanji ebukungo twainere ring'ana rikwanire ase enchera y'obworori obong'aini ebogokora omonto obwate ebirengereria ebebe onchoreri igo bono Yohana obe Pilato okorigereria ogokumi buna ng'aki boyo bono okomochoka bagotana ekende bono Yohana obarengereirie biro obarangeirie birorie abange korwa chinsemo ao korwa oborori bwabo ng'a Yesu nere Kristo Yohana oretire tiankebeke buye eng'enche ng'abuna oretire abanto ao bisaku ao mwalimu natoteina ng'aki naende abanto bare koba birori igoro ya Kristo tari buna mbari abanto bekaru tari abapriest tari abanto bamanyete Nyasaye tari abayahudi abanto bare kororera kobera Kristo birori nau batamomanyete bono muna Pilato oyo oretiru nere naende ase ekero gokia muna omorai moroche muna okwegena kwaye kwarengere nere oigete iga kero mokorete omonto onde muna nere eruoti igagokumia igo lakini tachieti arete atang'ania enkoro gose ebiaigwete ime yaye abibeke motu iga arigerereti Kristo na komorigia amamocha yaye baretire igo ase obweng'e abete omong'aini omwarimu igo bono omwarimu omoriki ngorikare entunda eye nkomorangeri are Pilato omogabana otemete komogambia Yesu obo nigo bwarenge oborori bw'eng'encho enene ase eng'encho Pilato nigo arenge omorumi omogabana na omonachi ebina birori bande abange nigo barenge abayahudi babotambe igo bono omorori omonto arete oborori bw'echinguru mono Pilato ekiagera arenge omorumi na abande barenge abayahudi ba kawaida igo Pilato ekiakorete negento kieng'encho lakini omwalimu kwana somange ekebungo nari tomanya ng'aki akwanete amang'ana boronge Yohana 13 ekebungo gia 38 egateba kati Yesu akamoiraneria obogima bwao noborwe ase eng'encho yane ekene nabatebiri etuoni tekobuga goika wakwanire ara gatatu oyu Yohana agote oyu Petro atete ibo bono somango Yohana 19 oba nentambe bono yegachakirete inye mpaka 20 somango turarorango 19 ekoboriri swariga naki ekina Pilato akonacha kebwate obwamate gochi ase amang'ana amanene y'enchiri ya Yohana ng'ekine eke Pilato akonacha
Yohana 10 kiungo kane gĩa kane soma gĩa kane. Igiakane. Pilato akaoruka naende isiko akabatebirora nche namurentire asemole munyare kumanyanga tindochi komocha konde asare. Tindochi komocha konde asare. Pilato igona babete birori agateba na achungusira omonto oyo lakini kena pi tindochi mamocha omonto yakorete. Igo bono nabo abete birori nande tweba muna igarengeki omorumi mwalimu Rose. Twararire egento kiango kiri gabu otoroche Pilato nonya bamoe taito yetoira siri tukeri na Pilato garu toborori lakini atamanyeti nobo maino bunari ngo murumi ta manyeti nga Yesu nobo maino no muruti ari and it is possible ngaki nonya nobo bani buna bokorwego tabo manyeti ngaba Yahudi mbaganyete umuntu raje ko batori ando rabo Rusia sobo aseki esobo obogambi buna bara ubarengererete umuruti owoja no yora barusi asege sibukyo obogambi bwa barumi ngabona ekarago na kurwa baroryobo egenda kana nakara goteba nganje mama chabwate ninde rojo ogwetebera nangaki omuntu no batanga no muruti obo mane no muruti yakari ngana nde nonye nekara bakari kumusasima kare to soma Yohana 19:19 igakari korika ngaki nga Yesu o Nazareti umuruti w'abayahudi Yesu tari ngomuruti bete no muruti w'abayahudi igachite kubatori era no muruti na mana otomate ngare no muruti nande Biblia katosoma Revelation na batoto ngakara arache bon tari kotori agoche igagoche bunaki no muruti ngaigo Pilato na baru etobo manyi nande akarwa borori lakini atamati ngano borori yakuru yobo bani amen nero jemne crown ye inga kitoka kekeusi eli bamobekerete se bamobekerete ya magwa nera rigete igoro osenaka sakaraka rigeta kabeka nangaki ye oyo nero muruti w'abayahudi igo Pilato kerakorikebi egento kiugo ichania nkereki nero monachie kina ororire una muntu otabwati bamochi kina bamusarende tanyare gokoraki kobambo ese nyenjere ngentaroche no bogambi bwense akararanga bono ngona gokwana mangana bona ngona gokora iga abantu ambali kontukuta kuraso bogambi bali konyanga bali egento kende naende narocha abunkeri naki Pilato ekera agote bwetaite enga Pilato narweto borori ataroche korora tora sande ga abunko mubori ari naki aye no muruoti no muruoti rende nande kende asandi kumuri naki ekene ko gonte ingere kitigato some agose Yohana 18 tuchakere 36 na 37 yoteba 18 mwalimu Rose kwanyore 18:36 yagoteba Yesu akairaniri oboruoti bwane tibori obwenseye onye oboruoti bwane mbwarengo obwenseye abasomba bane anga mbanwanirira tinyara kubekwa ase amaboko abayahudi korende bono oboruoti bwane tibori obwa 37 elio Pilato akamubori aye no muruoti rende Yesu akairaniri aigwatebete nga inche no muruoti inche nigona iboretwe ase eng'encho ya aya na ase eng'encho ya aya ngacha ase ense erinde mbekerori ase kene kera oyore oyo bwekene nigo akoigwa eriogiriane amina bono nkomwereserare oyo roje tamanyeti genta akomotebi bono nkomotebi ari nga igona achite mbokirori bwekene bono Pilato nkomuya ekene ngento tamanyete kiari kobera kirori lakini gakoba kirori ekero Yesu amumorekire mwete Yesu ari korora ebirengero bibire ime y'omonto naende nkonyora tore no Pilato oyo bono nkuna kunya komochi nkororare nkoigoka kubori ara maswali ali akomokonya asukange na asali amen aborori bwa Thomas mwalimu Rose borori bwa Thomas twara gosoma Yohana 20:19 pake 33 lakini igento tokare kukwanira igabone singe turwe samaritu etokare kukwanira igoro ya Thomas ntomo mai no yo masa aboro kiuba Yesu nande yese kararenge gochora it's very interesting Yesu agachora agachora baka Judas uchikomoro nande namaite akabachora bono Thomas ari omuntu tagite koenekia iganga Nathaniel ari omuntu tagite koenekia atararo
atari gina Mm. na kitoro cha ekara yesa abukire bona abo 200 torasoma ngo 19 tororo Ego. Yohana 200 tusome 19 2021 19 egoteba iga ase omogoroba bwa erituko rie ritang'ani rie echuma na ebisieri kobiasiekirwe ase agwo aborokigwa barenge ekiagera bairogete abayahudi yesu agacha agatenena gatigati akabatebia omorembe obe asemore soma 25 25 yateba erio aborokigwa bande bakamotebia twarorire omonene korende ere akabatebia ntarochi amaboko aye na ebimanyererio by'emesumari na kobeka ekiara kiane ase emesumari yamobetete na kobeka okoboko kwane rikere riaye ime tinkwegena nonyang'ata soma 27 aya nyuma ya matuka 5 na 3 aborokigwa baye nao barenge naende ase nyomba eria ime na Tomasi amo nabarabwo Yesu agacha ekero ebisieri bisiekire agatenena gatigati akabora omorembe obe asemore eria agatebia Thomas renta iga ekiara kiao oyu Yesu orora amaboko ane renta okoboko kwao okobeka ase rikere riane toba oyo tegeneti korende oyo wegenete igo bona iga twarorire Thomas twarorire tabia yaye bunere umaita abantu abanga abakristo abangena gotonga Thomas bona twarenga Thomas Yesu obokire oorokire aborokiwe bande bona karabote Thomas arengo karabaka matebi ngaki Yesu obokire twakwanire no monene akabate obolimo bwene mubwate na indura butokora ateba obolimo bwene mubwate ekege kore kiri kunyarekana akama te kunyarekana bona nari bakare nari Yesu naenda akare kucha na nenga kiende na nari akare ko baorokera bona Thomas karo ringa nari Thomas atebete na nari akamatebia akore ndae kiara kia bona Thomas atete njenta morochi ndora maota ali aye na ndengune ne kiara kiane ndikwigena ngego Yesu na atate na nari amatebinga na bukire ninjoyo nyetara mukuna iga tari kwigena na ndabona Yesu karakare koroka na ndese Thomas yana na bakare kamate eregente buna koroka iga yende gatanga akare kamate Thomas njungoga bekange kiara iga kunangori kere amagokane na araye norochi amaute yemesumari mbora no yarochi kuna nerikere egento nanjire bona Yesu aka Thomas yakare koiraneria verse 28 agateba mwalimu 28 Thomas nkoiraneria arenga Thomas akamoiraneria omone none na nyasaone igo bone ere akare goita bangaki oyo nere Yesu bora riate nga tinkwegena igonde egene esengencho na mororire na mukunire bona naende nari akare goita bangaki nga bona oyo Yesu nari akare kumoroko mone noye na Yesu na nyasa oye lakini Yesu mata abwateri iswali akumuri nga akwegena ikiagera kwandora mbasisinirie bari begene lakini batakora batandochi ngiga abantu bekiareke igotosesenirie nyeto kwegena kiagera Yesu ntaramorora igena amaisa itu lakini ebikoru bya yento bironi nego tosisenirie ekaro toregene ato soma asiringana tutagane tinga torore Yesu nakubuku amina biya mono ukuna kukwegena kwengenjo ukuna kwekegena go Yesa akobeka akoachinguru mono bono onde ale gokoboria nase kibwegenete Yesu na kikware komotebe mwalimu kikware komotebe kero omonto nabwate sababu chiayegenete Yesu kero omonto omobori olibori ndikarensa iga omoriki akobori una aye kware gotwara okobori una nase kibwegenete Yesu Thomas yare gotana ngaki na mukunete ngamana kumanya nero rio bambetu aye kwegena kikware gotwara ingegenete mna twensi tobwate sababu okwegena gwaito goteneine ime ya Kristo maybe nje mono nabonkorigere narana ngaki omborie nabongo teba na makumi ali ankoreire kero nkorigererie mechando nabwatire na arorere bono oyo nche mbwato bosibore nkorora no yo Kristo okoroko okobwoko lakini nachora komwegena obugima bwane bwonse onde nabwate sababu chiaye onde naro bwato kwegena tarochi okokuya Yesu atagete ekiagera asomire ringana ororire Yesu
gwetera ase ring'ana riaye. Nonde nkonyora tore naki gwetera ase ring'ana ria Nyasaye, gwetera ase obotongi, na gwetera ase amang'ana tokwerorera Amen. muna bono. Muna abanto bene twairwe ekerengo gia isaine kia oborori bwaitu ase Yesu. Amen. Buya mono oborori bwaitu bwa Yesu bono oborori bwaitu naboro bumborobia obo omwalimu Jane totebingo igoro ya oborori bwaitu igoro ya Yesu. Oborori bwaitu igoro ya Yesu botogocha ase chingaki echi. Konyora tore na koreng'ana muna Yohana agenderete kworokia birori ba Yesu ao ekerenga kiaye gotoikia ase amang'ana amanene yokororera nabo ebikone ebinge bia Yesu biakoretwe ase aborokiwu baye naende ebikone ebinge bikaorokiwa ase aborokiwu baye na Yohana nere nkorwara oborori obwocha ase engaki yaito bono oborori bwaitu bwa Yesu ebinto ebinge biarigetwe ase Bibilia biarenge gocha yani Bibilia yare gocha koriko yare koira tinkomanya yare koira kito lakini togoteba ng'a amang'ana make agachorwa rigera atokore tobabegeni na Yohana ngotoira are mpaka otoikie ase chingaki chia bono na bono kera tokonyora Matthew 24 verse 2. Matthew 24 verse 2. Ego Matayo 24 verse 24 verse goteba korende akabairaneri ine mwarorira yonsi nekene nabatebiri aiga tiri gotigara rigene erimo igora ase erinde eritataguru 2. 24 6 to 8. o 6 yateba nainwe namoigwe esegi na ebirage biesegi rigereria timoichanigwa ekiagera bori ayosi nabe korende omoerio toracha. 7 naki egesaku naki imoke korwana negesaku kende noboruti naborwane noboruti bonde enchara nemetengecho yense nabibe ase chinsemo ne chinsemo ayonsi naro omochakano gwoboruti. Bono Yohana nkorwara oborori oboiga n'abantu nkorokia oborori obo gocha ase torinto bono engaki eya bono twatebiriwe ng'aki amang'ana aye gachoretwe ayande make tarikiri yonsi iga lakini achoretwe make erinde tonyare kwegena muna bono aiga ase twasomire naki ekero twaikire ase chingaki echiga twarorire amang'ana agenderete gokoreka na ekene twabeire birori ng'a amang'ana aya akorire ki akorekanire bono muna bono chisegi enchara amarwaire n'amang'ana ande amange aye tutanyare gokwana bono iga Yesu akabatena komorarora aya iga aorokire oyo noro omochakano bwa obororo korende omoeri torakora toracha nonya mbono iga ekene na omochakano bworo osa korigereria uchumi yoka abanto abange nigo bagotara okonyora omonto agotara kwegambia osa korigereria amarwaire osa korigereria emechando osa korigereria nono goitwa abanto bagoitwa abanto ebisaku na ebisaku binde biko amang'ana aria abanetwe aria tobwenerete kobera intu buna tobwenerete kobera birori amang'ana aria akorire ki aikeranire ase engaki eye iga na etokonyora iga naki ayarenge konyarekana bamanye buna twamanyire engaki erirende ekera akwanete engaki eri amang'ana aya iga atoikeire bono iga bari barenge ororo nenyarekane gose bamanye ng'aki twamanyire bono iga engaki eye lakini rende togotebiga naende ekene kia amang'ana nkeri naki ing'a okwegena gwaitu gwoka nigo kore obuna goikeranigwa kwobobani bwa Yesu ng'a enchiri eye nigo yarenge gochi korandigwa ase ense yonsi ekero ense ekero amang'ana yarandigwa ase ense yonsi bono twabereire kirori intwe aba tore bono iga etobwenerete koba birori ba Yesu amang'ana aya airwe ase ense yonsi mbarai bakoira inche naye tobwenerete koira amang'ana ase ense yonsi erio Yesu airana ase ense. Amen. Buya mono muna morikia kare gotana tari gwetera ase okorengereria muna koria kwa Nathaniel Nikodemo omokungu orio Samaria gose amorokererigwa y'abafarisai toranyare komanya Yesu buna masigo gocha ase tore intwe abanyene ngwetera ase ogosoma mariko
inse y'oborai bwa echinguru chia omoika omochenu toranyare komoitabera na Yesu buna omotoria bwense. Iga abanchwa tiga tonyare togosomia abasomi ba mariko amasomi aya abasomi obwa mariko oro gotokonya kokora Kristo abe aimokereri bwa igoro gose oboro toba birori bwa Kristo gwetera omoika omochenu muno gotora ase ring'ana naende omoriki otabokuna ekere ekieng'encho nkeringa twamomanyire Yesu intwe abanyene nase chinchera chiaito abanyene nabo tokonyara komobera birori muna bari bechingaki chienchiri ya Yohana bakorete twatebigu ntoganya torore na maiso ntoganya tokune ntoganya tomuno Mosamaria twensi iga twegene gwetera komanya Kristo muna gotwereserare gwetera amariko ime ya Yesu Kristo muturi omuya obakwe tatae no muya chingaki chionsi obuya bwa mboto isaine twakororere buno rare tata gwetera amarikao twenderete gosoma ndomanye buna no muya chingaki chionsi nando obuya bwa mboto isaine ndia munesenje gwatoire ribageri twarigereria amariko gwetera buna tokonyora oborai bwa lesson yechumeye tigo bakuna kwa igwo bonene gendera ko tata so bugima bwaito na gotorana gotobwera ase bionsi ekiato serwetro mwana Yesu Kristo motorito amen.